Mereka membelanjakan harta ketika senang dan ketika susah. Mereka menahan marah, mereka pemaaf, dan Allah suka orang melakukan kebaikan. Mereka yang bila melakukan dosa segera ingat Allah dan mohon ampun kepada Allah. Siapakah yang mengampunkan dosa selain Allah? Dan mereka tidak kekal melakukan dosa dalam keadaan mengetahui. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini kita sampai juga malam yang ke-24. Ya, saya tak tahu apa yang saya rasakan, tapi kalau tanya saya, Ramadan kali ini cepat sangat. Macam mana kau? Ya, cepat sangat. Ya, pejam telik, dah 24. Lepas ni, pejam telik. Kalau sampai takut pejam telik, pejam tak telik. Apa pun kita berdoa agar Allah berikan kita kesempatan untuk hidup sampai ke hujung Ramadan, keluar daripada Ramadan kayaumi waladat ummun, seperti anak kecil yang baru dilahirkan. Ini pengertian Ramadan. Man qala Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya, siapa yang menghidupkan Ramadan dengan iman dan ihtisab, diampunkan dosanya terdahulu. Itu yang dikata, dia keluar dari Ramadan seperti anak yang barulah lahir. Apa dia? Fitrah, suci, putih, bersih. Ma min mauludin illa yuladu ala fitrah. Kata Nabi SAW, tidak ada anak yang lahir melainkan dalam keadaan fitrah. Maka itulah kaitannya dengan Aidil Fitri, perayaan menyambut fitrah, kembali bersih, kembali suci, seolah-olah tidak berdosa. Ya, apalagi kita melalui satu proses pertarbiyaan. Madrasah Ramadan ini, ya, satu proses yang cukup luar biasa. Dia kita berlapar, berdahaga, menjaga nafsu, menjaga mata, mulut, tangan, kaki, semua dijaga. Malam kita berjaga malam, bertadarus Al-Quran, sembahyang tak pernah sembahyang panjang, sembahyang panjang, banyak rakaat. Nanti bangun pulang 4 walaupun hanya untuk bersahur. Kalau itunya karena Allah, itu dianggap sebagai bangun malam ibadat kepada Allah. Bulan lain ada macam ini? Tak ada belum. Ya. Sebab ibadah yang kita lalui ini cukup luar biasa. Ya. Cuma saya peringatkan, ya, antara separuh pertama dengan separuh yang kedua ini lebih cepat berlalu separuh yang kedua. Pada ini kita masih cepat, hari itu cepat. Tiba-tiba dah 15 dah. Dah penuh ni, dah penuh dah. Cepat. Ya, saya akan syaf ni lagi cepat. Ya, macam umur manusia. Dari kecil lahir, nak sampai ke 30, 40 tu murid. Ya, nak habiskan sekolah rendah, nak habiskan sekolah menengah, nak masuk sekolah lama. Ya, dari belajar nak cari kerja, cari rumah, cari orang rumah. Daripada lahir nak sampai ke umur 30, 40. Suatu banyak masa terbuang. Apa dia buat? Main-main. Kenapa? Banyak free time. Tapi lepas 40, ayo waktu. Lepas 40, cepat. Tak susah saudara. Tiba-tiba, dah mati. Sampai bila? Dan waktu itulah banyak urusan tak selesai. Ya tak? Itu tak sempat, ini tak sempat. Itu tak selesai, ini tak beres lagi. Betul. Semoga orang pun tak banyak perintah, tak banyak tidurnya. Kenapa? Banyak urusan tak beres sebab masa tak cukup. Belum campur sakit. Ya. Belum campur kesempatanlah menurut keluarga, menurut macam-macam. Macam pula juga Ramadan ini. Pasal cepat. Second half lagi cepat sampai tak sempat. Tak sempat apa? Tak sempat ke surau, tak sempat ke masjid. Ya.
Berkurang ada tempat. Saya tak tahu di Masjid Langit ini, kalau di kebanyakan tempat yang lain saya perhati. Khusus juga minggu pertama jamaah sampai keluar. Ya tak? Minggu kedua semua masuk ke dalam. Minggu ketiga semua maju ke depan. Belakang sudah kosong. Sini macam mana? Hah? InsyaAllah semua juga. Ya. Dan waktu itulah ada satu malam Allah janjikan. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Qadar lebih baik dari 1000 bulan. Ada lepas dulu. Entah orang ada apa-apa. Kita dulu. Kita tu semalam pun. Kalau orang kata dah lepaskan malam ni tak akan kiam pula. Biarlah ministry. Lagi pun kita beribadah bukan kerana Lailatul Qadar. Barang siapa beribadah kerana Lailatul Qadar, hukumnya syirik. Kenapa? Lailatul Qadar itu makhluk macam kita beribadah kerana Allah. Ada kebenaran hak, ada kebenaran aku tetap beribadah untuk Allah. Selama, ya. Selama Lailatul Qadar, makhluk beribadah pada malam itu ganjarannya lebih daripada beribadah 83 tahun. Subhanallah. Mana ada orang sembahyang 83 tahun? Ada tak? Pertama begitu umurnya tak sampai. Kedua kalau sampai pun nyanyi. Kalau pun tak nyanyi, ada tidak sampai dalam 3 tahun, dia bayar umur 15. Umur saya ada tak umur berapa? 50. 55. Ada orang buat, ya? Akan lupa saya Ustaz. Dia mengaku dia sembahyang dalam pension. Kenapa? Dia sibuk kerja. Dia pun tanya kita sampai. Tak sembahyang. Pension, dia pun sembahyang. So dia tanya saya, Ustaz, kalau saya potong sembahyang yang tahun lepas tu, kabur tak? Saya kata, I don't know. Mana saya tahu, saya tak pernah cek buku log kamu. Buku dosa pahala kamu agar kamu mengaku Tuhan. Tapi kamu harus bertaubat. Wajib bertaubat. Selebihnya, bukan terbaik. Jadi kata dapat tanya itu. Rupanya 2 tahun selepas dia sudah sembahyang semalam accident, patah kaki, masuk usi. Dan tak boleh bengkok kaki, tak boleh sujud. Sembahyangnya dulu atas kursi. Ini dia tanya saya. Dan kalau saya tahu saya saya kabur tak? Saya kata kenapa? Sudah macam tak kabur. Dia rasa sendiri. Dia kata seolah-olah dia hutang RM10, dia bayar RM5. Dulu ketika boleh buka, boleh sujud, dia tak mau salat. Dan mereka boleh sujud, baru sembahyang. Orang macam, okey. Cuma sebenarnya saya jelaskan dari syarat. Syariat mengatakan supaya kamu sah. Karena kamu tak mampu, ya orang sakit, semua buat. Kalau tak boleh berdiri, duduk, tak boleh duduk, balik, boleh bicara, kepala, boleh bicara, mata, tegak, rukuk, sujud. Kalau tak boleh bicara mata, bicara hati. Kalau tak boleh bicara hati, itu yang tak sudah mati. Ada kalau sembahyang. Aku tengok bergenangan mata dia, penuh penyesalan, dosa. Kalau kita yang datang dalam background seperti itu, ya, apa yang sembahyang, WhatsApp pun tidak. Orang tanya saya, tak bagaimana puasa lepas-lepas, saya kata, kotor lah. Tapi saya tak lepas, kamu sudah tahu kan, dan kamu kena bayar fidyah. Banyak-banyak fidyah. Ya, agak-agak sampai lepas lah dosa kamu. Jadi ini benar soal ibadah, soal kepuasan beribadah. Jadi saya kata puas hingga kamu rasa puas dalam ibadah.
Maka matikan kita keluar. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Artinya telah tekankan malam ini bukan soal banyak mana dia beramal. Sebab saya tidak tahu kita ini sembahyang main matematik. Atau orang ini dia kata apa? Aku nak hijam tiap malam. Dia mesti kena Lailatul Qadar. Rupanya dia ingat itu. Dia ingat Lailatul Qadar itu main tikam-tikam juga. Dia kata, kalau 10 orang bantu malam itu Lailatul Qadar, tidak semua itu dapat Lailatul Qadar. Tidak semua dapat. Ya, ini kata ulama, ya kan? Belum tentu semua dapat. Iman, mengqama Ramadan, iman dan wahtisaban. Iman dan keimanan. Ya, kita tak main matematik. Ya, oh, jadi kalau tiap malam dapat Lailatul Qadar, confirm dapat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar berlaku dalam 10 malam. Dia tiap malam. Lepas Ramadan dah tak sembahyang dah. Kenapa? Aku dah tikam dah. Aku dah kena cover 83 tahun. Macam Pak Ali yang di Mekah ada berlaku balik hari ini balik Mekah tak ke masjid, tak berjamaah. Oh rumah. Jadi tak ke masjid. Kau sembahyang balik ke langit. Aku sudah masjid haram. 100,000 kali ganda dengan sembahyang di masjid ke langit. Dia main matematik dengan Allah. Jangan cuba-cuba main matematik dengan Allah. Kalau Allah nak main matematik dengan kita, sedikit mata ini kita nak banding dengan 1000 mata sembahyang kita. Sorry bang, ya tidak tertanding lagi. Wahyu ta'udhu ni'matallahi al-suruha. Kalau bersebagai itu nikmat Allah. Dari hujung kepala, hujung kaki, keluar rumah, tengok dalam rumah, luar rumah. Kamu tak akan mampu menghitungnya. Jangan main matematik dengan Allah SWT. Oh, sembahyang namanya. Oh, tak dengar tu kata. Dan sembahyang di Masjidil Haram 100,000 kali ganda. Itu dibandingkan dengan biji mata yang Allah beri. Betul-betul cantik. Jangan kasihan. Ya. Berapa Allah nak bagi? Tugas Allah. Tugas kita. Tak ampun. Ibadat kuat. Oh, yang penting pertanyaan itu. Saudara bayangkan orang kalau sembahyang 83 tahun datang terawih macam malam ini. Datang kepada Allah, imam ini. Imam sudah dunia. Dari mana imam kita? Gila. Kalau pejabat tak tengok orang kan, ini sudah dunia. Imam semalam yang boleh kasih improve lagi. Ya. Dibuat kita terus sembahyang. Dan ini tu tak kira rasa nak pujuk hati. Nak pujuk hati bukan senang. Nak cinta pada Al-Quran. Kita nak hafal tak hafal. Kita nak baca macam sudah tak boleh. Kita dengar dia baca. Masuk itu ketarbiahan. Bayangkan kita hadir malam ini, malam Qadar. Kita dengar Al-Quran 83 tahun berada di belakang imam tadi. Kesannya bagaimana? Macam besar. Ya. Macam Quran. Malam itu malam Qadar. Seolah dia baca Quran 83 tahun 3 bulan. Apa kesannya? Jatuh cinta pada Al-Quran. Dia sambut berkorban apa saja untuk Al-Quran. Dia tidak akan hina Al-Quran. Kenapa? 83 tahun 3 bulan dia bermesra dengan Al-Quran. Itu maksud saya. Sembahyang malam Qadar, sembahyang 83 tahun 3 bulan. Apa kesannya? Kalau orang sembahyang 83 tahun 3 bulan tak berubah perangannya. Ya. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang mencegah perkara kecil dan munkar. Orang sembahyang tak menipu. Anak yang sembahyang tak kawal apa-apa. Istri yang sembahyang tak kecil pada suami. Suami yang sembahyang tak khianat kepada istri. Tak abaikan istri. Tak zalimi istri. Ini kesan tarbiyah sembahyang. Tahu tidak? Ini kesan tarbiyah sembahyang. Orang yang bersembahyang tidak membawa dengan munkar. Rafah, sholat. Fitnah, sholat. Kenapa? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kalau sembahyang juga
Asma juga. Ini apa? Saya tak sesuatu. Kan kamu kok? Rasul dia Ustaz, saya tak. Kalau kamu tak boleh puasa, dia tak ada puasa, dia tak ada puasa, dia tak ada rasuah. Kamu bagi dia puasa, dengan puasa itu dia rasuah. Kamu yang menegur saya. Macam dia yang kita nak. Lah kamu tidak tahu sekarang. Budak saya, budak kampung saya tak pernah. 3 bulan dia latihan di Pulau Pol dalam Semarang. Balik pas 3 bulan, Masya Allah, jalan jaga senang. Sayur, tahunan, kaki lurus. Dulu sebelum di Pulau Pol, digelar Pak Tempe. Jalan, Allah, 3 bulan. Nampak kesan kawan 3 bulan. Ini supaya kamu punya tahu tak ada sana. Faham tak faham? Orang kembali yang macam kembali sungguh sekarang wataknya pribadinya berikan saja semangat malam puasa pun ya saudara ada kesadaran bersama dalam dirinya ya ini yang kita ya sebab itu saya tanya setelah 23 hari kita puasa ini ada apa perubahan? Oh, ada perubahan. Kak, ada perubahan. Tahu mana? Tapi fikir enggak. Oh, Kak, saya puasa sudah 3 minggu. Hilang 3 minggu juga. Apa ya? Saya tak tahu fikir. Memang ada kalau saya dari bercium kurang. Ya, tapi itu tak ada makna. Tak ada makna apa. Lepas puasa ini, belum habis 6 Syawal, dia saya balik 8 kilo. Kita nak perubahan yang besar. Perubahan dalam watak pribadinya. Makin baik akhlaknya, makin baik sebagainya. Kalau suami makin baik, kalau istri makin baik, kalau dia anak makin baik. Kadang-kadang kita tak rasa kita berubah, tak nampak. Ya, tapi orang nampak kita berubah. Suami aku dah 3 minggu puasa, lain macam lah. Senyumnya lain. Ada rumah tak sampai kita nak? Ada rumah tak? Kalau pun susah. Tak kaya-kaya. Ya, kadang-kadang kita tak ada orang yang nampak. Sudah berubah, senyumnya berubah, cara cakapnya berubah, cara senyumnya berubah. Itu lebih baik. Lebih baik kita tak rasa orang nampak, kita tak rasa daripada kita rasa orang tak nampak. Itu dipanggil perasaan. Setelah 3 minggu puasa, saya rasa ini okey. Tapi dia kata, sudah lama macam tu juga begini kan? Lama tak berubah, tak payah. Ini kami begitu. Oh sudah berubah, sebab ini kita anak-anak kita, anak mana anak kita ni? Itu apa muda? Mana mereka? Ada keluar dah. Macam tahu rumah tak? Tahu rumah tak? Tahu rumah tak? Lepas tahun buat apa? Dan tak ada lagi peningkatan. Buat baik pada mak bapak. Buat baik pada mak bapak. Malam itu malam qadar. Masya Allah. 83 tahun. 3 bulan kita berbakti pada mak bapak. Yang ada mak bapak lah. Dia tak ada. Mak bapak sedang tak ada. Ya. Mak mertua saya pun dah pergi dah minggu lepas. Lalu saja minggu lepas. Muncul ada seorang mak mertua. Jadi orang yang lain. Hati bisa tengok. Isteri buat baik. Suami buat baik pada isteri. Isteri buat baik pada suami. Ini tak malam tulang. Malam tulang bergaduh. Bergaduh sebab apa? Sebab tak pergi jalan rang. Alhamdulillah. Dah jadi nak pergi jalan terbuka ramai. Tiba-tiba suami dia kata, Leng. Dan malam ini sampai tujuan kita semua di masjid lah. Itu yang boleh bergaduh.
Nak tanya macam-macam, nak pergi jalan kaki belum? Belum. Rugi. Oh, tak sempurna Ramadan kalau tak pergi sunyi di antara coklat dan jalan kaki. Lantulah Allah manusia. Tadi siang beli barang yang berdua dan kuliah di MD dekat. Lantulah Allah segamai lagi juga. Apa sana foto apa ni? Saya pakai punya jauh, sakit kat ibu boleh. Orang-orang di saya tidak dipunya. Orang manusia subhanallah. Anda kata ini tengah hari pula. Kalau malam macam mana? Macam betul sakit depan. Dia tahu di mana ni? Bersorok. Dia punya tamak bukan 7 pusingan, 10 tingkat. Subhanallah. Ya. Kan ada berita 3 hari lepas seorang isteri dengar kepala suami sebab tak beli baju raya dia dengar suami dia malam pula malam pada bayangkan 83 tahun dia dengar kepala suami dia. Saya buat perbandingan kita mudah faham bahawa bila kita buat baik pada orang itu macam kita buat baik 83 tahun. Apa yang kita buat? Coba malam tu. Habis 18 tahun. Yang penting adalah kebahagiaan. Pertama cinta pada agama. Cinta pada umat Islam. Tengok sahabat-sahabat di Mesir apa perasaan? Tengok berita, tidak terima dalam internet, tengok ada rasa apa? Ada rasa apa? Ada kata, apalah, nasib cepat lah, kita okey. Harga yang turun. Dari RM6 ke RM7 turun. Sama lah kan? Ayam turun dari RM6 ke RM7. Kemudian juga sejak semua lalu dari RM6, lalu sejak ke RM8, kemudian turunnya menjadi RM7. Maka surah Allah kata harga ayam turun. Pandai juga surah Allah ini. Surah Allah pandai kan juga bodoh. Oh, mereka bodoh. Tahu tak apa? Saya bila saya lepas baru pulang daripada ziarah 3 tanah suci, saya pergi ke Jamaah untuk Masjid Al-Aqsa, Baitul Maqdis, kemudian Masjid Haram, satu kapal di Mekah dan ke Madinah. Dalam kami 4 hari ke Maqdis, yang ini macam sombong, Ya, kita pergi tempat namanya Hebron. Hebron ini adalah masjid. Di situ ada makam Nabi Ibrahim. Bukan makam Ibrahim yang di Ka'bah itu makam tempat dia berpijak. Ini makam dia, kubur dia. Ya, sebenarnya Sarah istrinya. Ada Ishak di situ, ada Yusuf. Masjid Hebron ini dibagi 2. Separuh Yahudi pegang, separuh Muslim pegang. Ya, kemudian punya jahat. Kampung ini pecah-pecah. Ya, tembok-tembok, zon A tak boleh di B, tak boleh di C, tak boleh di B. Tak boleh. Di pasar tembok. Ini masjid. Ini pasar. Kalau tengok kita, tapi tak boleh pergi masjid. Kalau nak pergi masjid, dia boleh lalu checkpoint, dapat urusan, baru boleh pergi masjid. La ilaha illallah. Bumi orang kamu angkat dan kamu buat macam itu kepada penduduk. Tapi saya tak salah dengan penduduk Islam. Tidak ada kita. Terbalas kita. Ya. Terbalas kita. Sebab itu bila 2 tahun lepas, Ikhwan Muslimin menjadi Mesir. Ya. Dr. Mursi jadi presiden di Mesir. Presiden yang pertama hafal Al-Quran. Ya. Dan kebanyakan kabinetnya pun hafal Al-Quran, malah ada yang hafal puluhan ribu hadis. Ya. Bila Dr. Mursi jadi presiden Mesir, saya kata ini khalifah. Baca benar-benar. Ini khalifah. Dapat RM500, lain khalifah. Kalau saya ini khalifah yang tinggi, hancurlah dia begini. Betul bukan? Sebab saya baca dalam buku teorinya, umur Yahudi di Palestin hanya 70 tahun.
Dan hari ini sudah kita 67 tahun. Itu tahun lagi. Sebab sudah dalam tahun lepas, mesti dia sudah kata, habis. Jadi, ya. Dalam 2 bulan yang pertama, ada 2 tindakan Mesir yang cukup menakutkan Barat dan Yahudi. Apa dia? Pertama, hentikan makanan, gas dan petrol ke Israel. Yang kedua, buka kepada Rafah. Orang Gaza boleh keluar, orang luar boleh masuk. Saudara, dalam waktu 2 tahun ini, ribuan mujahidin masuk ke Gaza. Dan mereka ada plan, ada perancangan. Akan tiba satu hari, mereka akan berarah daripada Gaza ke Baitul Maqdis yang jaraknya hanya 70 km. Jauh tak? Sini ke mana? Nilai. Berapa? Dengan kurangkan nilai yang akan kecil, ya. Kalau jalan kaki dari sini ke nilai, sampai tak? Kalau orang-orang tak sampai. Tapi kalau itu penjamaah, orang ibu, kita lupa dengan sejarah, dengan bendera, dengan sejarah. Allah. Sehingga bukan kata nilai, sampai 30 kita boleh sampai, insyaAllah. Boleh tak? Ya. Ini memang ada plan. Sebab nak mengurangi perjalanan Umar Al-Khattab 1400 tahun yang silam. Umar daripada Madinah naik ke Palestin, kemudian ke Baitul Maqdis, ikut jalan selatan. Ketika Umar nak menerima kunci Masjid Al-Aqsa, ya, daripada Kristian, dan nak mengulangi balik perjalanan Salahuddin Al-Ayyubi dalam perang Salib. Ini yang menakutkan Yahudi. Ya, sehingga saya rasa 2 tahun ini kalau mereka tak tidur, merancang, berfikir, bagaimana waktu halal, waktu mekar, kebangkitan Islam ini. Akhirnya berlakulah apa yang berlaku di Mesir. Jenderal Al-Sisi yang ambil alih kuasa itu adalah mereka yang itu. Anjing tunggangan Amerika. Anjing Mansur yang dilakukan dari presiden sementara itu Kristian. Tapi kalau tanya saya, apa yang berlaku di Mesir, saya masih optimis. Saya akan menjawab, ini proses. Ini proses untuk menemukan perjuangan Islam sebelum Allah berikan kemenangan mutlak dan kemusnahan Yahudi. Laknatullah. InsyaAllah. Saya masih optimis. Walaupun berlaku pembunuhan 70 orang sejak hari yang lepas, saya masih optimis. Ini proses pembersihan. Proses pembersihan. Saya yakin, insyaAllah. Tapi kita kena kuat. Ya, paling tidak kita berdoa untuk mereka. Ya, dalam setiap sujud saya minta, dalam setiap sujud nanti kata satu ayat dalam sujud, ya Allah, berikan kemenangan kepada umat Islam di Mesir. Sebab kita tidak berdepan dengan musuh Yahudi dan Nasrani saja. Kita berdepan dengan musuh dalaman yang ada Syiah yang berada di Syria. Itu bukan Yahudi, bukan Nasrani, itu Syiah. Itu dari dalam kita. Kalau Syiah yang begitu ta'assub, ya, yang begitu atas, dengki, dan kesukaan mereka dengan sahabat. Ya, di Malaysia ini sudah betapa. Nak kenal Syiah ini 45 dengan ada sumpah. Kalau ada satu ayat untuk sahabat, caci sahabat, itu Syiah. Kalau boleh datang kepada orang lah. Belakang anu umur. Betul. Sebelum dia kuat, dia datang kita. Ini yang berlaku di Syria. Dan kita betul. Semua Iran sudah pernah hormati, ya, perang dengan Barat. Iran merestui pembunuhan di Syria. Hantar senjata, hantar tentera ke Syria. Malam yang lebih saya Hizbullah, satu organisasi jihad yang fokus, yang hormati. Mereka lah sekarang ini yang membunuh Ahlussunnah wal Jamaah saudara kita di Syria. Orang tembak orang masjid, bongkar kubur sahabat, bongkar dan bawa lari jasad sahabat. Sahabat ini hidup zaman
Apa ini? Tuan-tuan kurang masih hukum. Allah, sudah getar semua sahabat. Ya. Tetapi kalau orang Arab, mereka tak boleh Hizbullah, kalau Hizbullah tak. Hizbul Syaitan. Kenapa? Satu, kelompok orang. Tangan budak hidup-hidup. Ini kerja Syiah. Saya kata bergerak. Sebab masih ada orang bertanya Syiah. Ini saya terus perempat, dia hantar SMS. Tak puas hati. Kontrol Syiah bukan musuh kita, Yahudi musuh kita. Saya Yahudi musuh kita yang terang, Syiah musuh kita yang terang. Yahudi musuh di luar rumah, di luar pagar, kita lakukan baku, kita lawan dia. Tapi Syiah musuh datang, bukan dalam rumah, dalam selimut. Jadi semua mereka berani. Kita bertanya saya kalau anak muda dari muda tertarik dengan apa semangat revolusi kedua. Saya pun pernah muda dulu semangat revolusi kedua, tapi takkan semangat revolusi Syiah. Sorry. Hari ini kalau orang tanya saya apa hukum Syiah, saya akan jawab kafir. Kenapa? Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Sibabul Muslim fasik wa qitaluhu kafir." Mencaci, mencerca para Muslim itu fasik dan membunuh mereka kafir. So, apapun inilah nasib kita. So, kita usaha berarti diri baik keluarga insyaAllah. Ya, dan malam ini kita akan teruskan yang munajat insyaAllah. Saudara dalam pukul 3, pukul 2 sampai ya sampai malam tahajud masing-masing pukul 3:30 saya akan mulai salat insyaAllah. Ini kita salat hajat insyaAllah pukul 5 selesai. Ada sahur? Cukup tak? Sudah tak? Astagfirullah, kalau tak lagi bawa sendiri. InsyaAllah kita akan insyaAllah ya. Jadi saya menyampaikan salam daripada rakan-rakan di Mahat Asif An-Naim Kuala Kecil Kedah. Ya, mereka akan 400 pelajar di sana dan mereka ada usaha. Mereka ada usaha. Mereka tak minta bantuan rumah tidak. Mereka ada usaha. Ada kebun, ada ikan, ya, mereka ada buat produk kopi habbatus sauda, madu campuran kismis, campuran badam, ya, ada saya bawa di sana, ini sambil bantu mereka. Murah pun RM14, ya, satu pack of 10 sachet, ya, ini bermakna satu sachet RM1 tak lupa. Ya, kalau di warung kita dulu RM2.5, ya kan? Murah dan sedap. Saya sendiri dulu rasa segar. Dia kopi harus sauda, ada madu, ya, ada kismis, ada badam, ya. Memang segar. Kalau minum malam ni, tenaganya harum tak besok malam. Kalau tak percaya yang kita beli, yang kita minum. Ada juga bahawa jus kurma, ya, jus kurma campuran habbatus sauda, madu dan za'faran. Za'faran ini satu bahan dalam perubatan Islam digunakan untuk membersihkan, menjauhkan gangguan makhluk halus. Za'faran ada juga. Dia bukan wangi, jadi kita tak payah campur air. Satu sudu berbuka, satu sudu bersahur. Kalau di luar Ramadan, satu sudu pagi, satu sudu malam. InsyaAllah untuk kesehatan kita pakainya. Ya. Kami juga kita mau air Ramadan, ya, satu hajat Ramadan itu masyhur di balas kita dah sebelumnya. Bismillah, salawat, ya. Dan ada juga kapsul habbatus sauda, ada kismis, minda, ya. Juga ada kolagen orang perempuan juga mungkin pernah dengar, ya, produk kolagen, ya. Kolagen untuk bayi laut daripada Sabah misalnya, ada dari bawah juga, ya, dan juga ada minyak wangi kasturi,
Ya, kasturi putih, kasturi kuning, dan kasturi susu. Ya, untuk muslimat kalau lain putih dengan susu, kita keraskan dan lembut, kalau dia pakai sepanjang pakai tidur. Kasturi ini bukan hanya sunnah, tapi ada pesan. Ya, pada dunia jiwa kita dia macam aroma terapi lah. Ya, menambah kemuliaan, menambah keceriaan, menambah kasih sayang suami istri, anak beranak. Biar wangi-wangi kita ini, mereka suka wangi-wangian. Ya, kalau dia pergi dari gangguan jin, dia jin tak suka wangi-wangi, jin suka asap. Kata apa? Rasa rokok, rasa. Bila kita hembus asap rokok, itu jin tak merokok, aku puja. Cuma kita tak nampak. Kalau kita nampak payahnya jin, air merokok, main jauh-jauh. Ya. Lepas naik rokok, kalau tanya saya naik rokok boleh, tapi sendirian. Ya, tapi pokok, tapi parit, tapi kubur itu bagus. Ada banyak cerita. Isyak rokok kepada orang haram. Ya, haram. Ya, kerana dalam kata istri sebelah, anak sebelah, kakak, ya, tak boleh rokok haram. Ya, dan itu tidak pertama pun. Ya, alhamdulillah. So, insyaAllah kita jumpa pukul 3 dengan mudah-mudahan kekuatan kepada kita untuk bangkit menghidupkan malam-malam akhir Ramadan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berkatilah kami, ampunkan dosa kami, gunakan rezeki kami, mudahkan urusan kami, laparkan dada kami, luaskan rezeki kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami, ya Allah. Sembuhkan yang sakit di kalangan kami, ya Allah. Terimalah amal kami, ampunkan dosa-dosa kami. Wassallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.